Ahellil 94, 12 akked 13, yerna tiseddarin-agi ad twalim gar-aneɣ d kra n lweqt belli qqnent srid ɣer uselmed n wass-agi. Ahellil 94, tiseddarin 12 akked 13. D aseɛdi umdan, d aseɛdi umdan i tettṛebbiḍ, ay Illu, tesselmadeḍ-as ccariɛa-k. Iwakken ad d-terseḍ fell-as talwit di lweqt n ccedda, asmi ara seɣzen aẓekka i umcum. Ma yella ur tefhimem ara akken ilaq aḥric-agi, ttekleɣ belli ad wen-t-id-sfehmeɣ deg uselmed n tmeddit-agi. Tura bɣiɣ ad bduɣ s leqraya n weḥric i yi-d-yettunefken ad t-id-ɣreɣ. Daymi tzemrem ad tsersem tamasit ɣef umeksa n tmezdayt-agi, axaṭer ur ẓriɣ ara ma yella yecfa belli d netta i yi-d-yefkan ad d-ɣreɣ aḥric-agi. Yerna nnuɣeɣ d yiman-iw yerna steqsaɣ amek i zemreɣ ad d-bḍuɣ asentel-agi iwesɛen i yellan di tseddarin-agi ara d-naf dagi, deg Iɛebṛaniyen ixef 12, si 25 ar 29. Iɛebṛaniyen 12, si tseddart 25 alammi d 29. Ḥadret ad tesɛuẓẓgem i win i d-iheddṛen, axaṭer ma yella widak-nni yugin ad ḥessen i win i sen-d-ittɛegginen di lqaɛa ur mniɛen ara, nekni daɣen ur nmenneɛ ara ma nezzi s weɛrur i win i ɣ-d-iheddṛen seg igenwan. Netta i yessenhezzen zik lqaɛa s taɣect-is, meɛna tura iweɛɛed yenna: Tikkelt nniḍen ad ssenhezzeɣ mačči kan d lqaɛa, meɛna ula d igenni. Lehdur-agi, tikkelt nniḍen, ttxebbiren-d belli ayen akk yessenququlen ddunit i d-yettwaxelqen ad yefnu, iwakken ad d-yeqqim wayen ur nettenququl ara. Ɣef wayagi, imi ɣ-d-tettunefk tgelda ur nettenququl ara, ad neṭṭef di nneɛma-agi s ways i nettɛebbid Illu akken i s-yeɛǧeb, s ṭṭaɛa akked tugdi, axaṭer Illu-nneɣ d times itetten. Sakin nuḥwaǧ ad nruḥ s lemɣawla ɣer uḍris ideg i d-ttwakksen imeslayen-agi di tektabt n Ḥaggay, ixef wis 2, taṣeddart 6. Yerna sɛiɣ ssebba ayɣer ara t-id-ɣreɣ. Taktabt n Ḥaggay, ixef wis 2, 6 d weḥric amezwaru n tseddart 7. Axaṭer atan d acu i d-yenna Umeɣlal bab n tzemmar: I tikkelt nniḍen qrib, ad ssenhezzeɣ igenwan akked lqaɛa, lebḥer akked lberr. Sakin, yenna-d imeslayen ur d-yettwannan ara di tebrat i Iɛebṛaniyen: Ad ssenhezzeɣ leǧnas merra. Ihi Illu yenna-d ad ssenhezzeɣ igenwan, lqaɛa, lebḥer, lberr, yerna ad ssenhezzeɣ leǧnas merra. Asentel-agi d asentel meqqren i uselmed. Ad aɣ-yaɛer mliḥ i wakken ad d-nxayel s wallaɣ-nneɣ d acu i d lmeɛna n tseddarin-agi i d-neɣra. Belli igenwan, lqaɛa, lebḥer, akked lberr, akked leǧnas merra, ad ten-tessenhez tezmert n Yillu. Waqbel ma d-bduɣ asentel-agi, bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ yiwen n usteqsi. D asteqsi yebnan ɣef Tira Iqedsen. Atah usteqsi-inu. Ur yi-d-ttakem ara tiririt s ṣṣut ɛlayen. Ɛni tettamneḍ s lḥisab n Yillu? Axaṭer, ɛla ḥsab n wayen i d-jerrbeɣ, nekk yettinigen ɣer waṭas n tmura, yessnen aṭas n watmaten, yerna ḥeḍreɣ aṭas n inejmuɛen. Drus maḍi maḍi i d-nettmeslay ass-agi, deg waṭas n imukan, ɣef lḥisab n Yillu. Aṭas n imasiḥiyen i yesɛan addud-agi qqaren: Ur yelhi ara ad d-tmeslayeḍ ɣef lḥisab n Yillu. Ur ilaq ara ad d-nettmeslay ɣef usentel-agi qerriḥen. Di tidet, ttwaliɣ belli aṭas n imasiḥiyen ur sɛin ara tabɣest, yerna ttkukrun i wakken ad d-mmeslayen ɣef Yillu am unzarfu. Ttwalin belli ayagi yezmer ad ijreḥ imdanen, yerna ad ten-issiged. Nettwali belli ur ttmeḥsisen ara i Linǧil mi ara sen-nebccer, ma yella nemmeslay-d ɣef lḥisab n Yillu. Di Yuḥenna 16:8, Yasuɛ yenna-d: "Mi ara d-yas, yeɛni Ṛṛuḥ n tidet, ad iqenneɛ ddunit s tlata leḥwayeǧ: s ddnub, s tḥeqqit akked lḥisab." Ttwaliɣ belli tlata-agi i d tidet ur nettbeddil ara i lebda, i yellan di yal ddiyana di ddunit iṣeḥḥan. Ddnub, taḥeqqit akked lḥisab. Yerna ma yella nesteqsa d acu-t ddnub, tira qqarent-d belli yal lbaṭel d ddnub. Ihi llan kan sin n lextyarat di yal tudert n yal amdan di lqaɛa: ddnub neɣ taḥeqqit. Yerna ayen akk ur nelli ara d taḥeqqit d ddnub. S yiwen akka n lmeɛna, yeshel-aɣ mliḥ ad d-nessefhem d acu i d ddnub. Di lemtel, mi ara d-steqsiɣ: "D acu i d leɛwej?" Ayen i d-tewwi fell-i ad t-xedmeɣ, ad d-rṣmeɣ azarig iqeɛden, dɣa ad d-iniɣ ayen akk yeffɣen i uzarig-agi, ama yeffeɣ s ciṭuḥ neɣ s waṭas, yeɛwej. Yerna ayagi iṣeḥḥa daɣen ɣef tḥeqqit akked ddnub. Illu isers azarig n tḥeqqit yellan d Yasuɛ. Yerna ayen akk ibeɛden fell-as, s ciṭuḥ neɣ s waṭas, d ddnub. Yerna ɛla ḥsab n wamek i nedder tudert-nneɣ, ama d tudert n tḥeqqit neɣ n ddnub, yiwwas ad nqabel lḥisab n Yillu. Yella yiwen akken n ttiɛad, ulac gar-aneɣ win i izemren ad s-iɛeddi neɣ ad s-yerwel. Wagi d lḥisab n Yillu, ula d yiwen deg-neɣ ur s-ireggel. Llan sin leṣnaf n lḥisab yemxalafen. Yella lḥisab n leḥkem, sakin yella lḥisab n wid iqeblen Yasuɛ yerna ddren i netta, anda yal amasiḥi ad ittuǧazi akken yuklal. Yal yiwen deg-neɣ ad ibedd zdat n lḥisab n Yillu. Ttwaliɣ d tidderwect, am akken ulac ayagi. Ttwaliɣ belli mačči d lḥeqq fell-aneɣ ur nettqabal ara wid ur numin ara s tidet-agi i yeɛnan lḥisab n Yillu. Ihi deg wayen ara d-slemdeɣ tameddit-agi, ma yella ssawḍeɣ-t-id akken ilaq, ad izmireɣ ad d-rṣmeɣ yiwet akka n tteswira n lḥaǧa yessaggaden, yesserhaben, ara d-yasen yernu ur tettɛeṭṭil ara, f lqaɛa merra, d talsa s lekmal-is. Nekk ttwaliɣ belli mi ara bdunt leḥwayeǧ-agi ad d-ḍerrunt, wid ur numin ara, ur ɣ-d-qqaren ara i nekni: "Ayɣer ur ɣ-d-ɛeggnem ara belli ad d-yeḍru wayagi?" Teẓram, d yiwen n umdan-nni yellan d amsellek, d netta daɣen i d anezzarfu. Isem-ines Yasuɛ. D ayen yesɛan azal imi imceggɛen mi ara beccren Linǧil i yimdanen n at leǧnas ur nelli ara n wat Isṛayil, daymen ttqeddimen-asen Yasuɛ belli netta d amsellek, d anezzarfu. Di lemtel, di tektabt n Lecɣal ixef 10, mi iruḥ Buṭrus ar uxxam n Kurnilyus, yerna yebda yettmeslay-asen ɣef Yasuɛ, yenna-d di tseddarin 42 akked 43: "Yumeṛ-aɣ-d ad nbecceṛ i wegdud, yerna ad d-ncehhed belli d netta, yeɛni Yasuɛ, i yesbedd Yillu ad iḥaseb lḥeggtin akked lmeytin. Lanbeyya merra cehden-d fell-as belli kra n win yumnen yis, s yisem-is ad s-ttwaɛfun ddnubat-is." Ma tegrem tamawt dagi, Buṭrus imeslay-d ɣef lḥisab uqbel leɛfu. Yenna-yasen: "D win akken swayes i tzemrem ad teṭṭfem leɛfu i ddnubat-nwen, d netta daɣen i yesbedd Yillu i wakken ad iḥaseb imdanen merra." Sakin mi yettbeccir Bulus di Atina, ula d netta dagi yella yettbeccir i yimdanen ur nelli ara n wat Isṛayil. Yenna-d di Lecɣal 17 taṣeddart 30 d asawen: "Illu ur imuqel ara ɣer lewqat-nni ideg ur ssinen ara yemdanen, Meɛna tura ittbeccir i yimdanen merra n yal amkan ad d-uɣalen ɣur-s. Ulac lxilaf, ulac maḥyaf. Illu issutur-d i yimdanen merra anda ma llan, ad tuben. Sakin yefka-d ssebba. Axaṭer, axaṭer iḥudd-d ass ideg ara iḥaseb ddunit s lḥeqq, s wergaz i d-ihegga, yerna yefka-d tteḥqiq i yimdanen merra, s ḥeggu i t-id-isseḥya si gar lmeytin. Ihi amdan i d-yesseḥya Yillu si gar lmeytin, Yasuɛ, d netta s yiman-is i yesbedd Yillu d anezzarfu n yimdanen merra. Yerna netta yefɛel, yekfu ccɣel-is, yerna d imekdi, am unezzarfu, am wakken i yella d amsellek. Am umsellek ur yessexṣa acemma. Yerna am unezzarfu, daɣen, ur yessexṣa acemma. Tella temɛayt di Luqa 19. Tamɛayt-agi-ni tettwasemma tamɛayt n tmintin. Nettat tettmeslay-d ɣef lḥakem amerkanti i yunagen ɣer lɣerba yerna iwekkel i yiqeddacen-ines kra akka n iṣurdiyen ad ten-sselḥun s yisem-is. Yefka i yal yiwen deg iqeddacen-is yiwet n tminet i yellan d azal n tlata n wagguren n ixeddim. Sakin, mbeɛd mi d-yuɣal si lɣerba, yessawel-asen, yenna-yasen: "D acu i txedmem s tmintin-iw?" Dɣa amezwaru yerra-yas: "Rebḥeɣ-d 10 n tmintin." Dɣa Ssid yenna-yas: "Yelha ay aqeddac lɛali imekdi." Yenna-yas: "Imi akkagi ad tḥekmeḍ 10 n temdinin di tgelda-w." Aqeddac wis sin, yenna-yas: "D acu i txedmeḍ s tminet-iw?" Yenna-yas: "Rebḥeɣ-d xemsa nniḍen." Yenna-yas: "Yelha," meɛna ur s-yenni ara ay aqeddac lɛali unṣiḥ. Dɣa yenna-yas: "Ḥkem ɣef xemsa n temdinin." Ihi, iban-d di temɛayt-agi d akken amenzay, ɛla ḥsab n wamek i nella d imekdiyen i Yillu dagi, s lkil-agi daɣen ara ɣ-ittunefk i wakken ad neḥkem deg igenwan. Ur yettili ara maḥyaf. Meɛna yella uqeddac wis tlata, ur d-nerbiḥ acemma. Yenna-yas: "Ugadeɣ-k. Daymi ruḥeɣ ffreɣ tamint-ik." Yenna-yas: "Attaya ihi ad ak-tt-id-rreɣ tura." Dɣa Ssid yenna-yas: "Kečč d aqeddac amcum ameɛdazu. Ɛni terram-d s lexbar belli leɛdez d tamcumit? Yerna teẓram, lkil swayes i nettektil di tmezdayt ur iṣeḥḥa ara. Ma yella usekṛani, nettwali-t diri-t, mebla acku telha ssekran. Ur nebɣi ara ad nesɛu isekṛaniyen di tmezdayt. Lameɛna acḥal n imeɛduza i nesɛa di tmezdayt. D imdanen ur nettaddam ara akka kra n lweqt ad ɣren tira iqedsen, neɣ ad ṭṭfen lweqt di tẓallit, yerna d imdanen iɣef ur tezmireḍ ara ad tettekleḍ ad xedmen ccɣel igerrzen. Tira iqedsen tsemma-yasen imcumen. Bɣiɣ ad d-twalim taggara n temɛayt-agi. Axaṭer mi d-yekfa ccɣel-ines di lɣerba, yebɣa ad d-yuɣal ɣer tgelda-ines ad yeḥkem. Imdanen iɣef yeḥkem ceggɛen-as yiwet n tebrat i wakken ad s-inin: "Ur nebɣi ara sya d asawen ad tḥekmeḍ fell-aɣ." Meɛna mi d-yuɣal ugellid-agi di taggara n temɛayt, imeslayen-ines ineggura d wigi: "Ma d iɛdawen-iw, widak-nni ur nebɣi ara, ur nebɣi ara ad ten-ḥekmeɣ, awit-ten-id ɣer dagi, zlut-ten zdat-i. Xelɛeɣ makken i d-rriɣ s lexbar s imeslayen-agi." Axaṭer agellid-agi d tteswira n Yasuɛ. Ini-as: "Widak-nni i yugin ad ḥekmeɣ fell-asen, awit-ten-id ɣer dagi, zlut-ten zdat-i." Ihi netta ixeddem ccɣel-is akken ilaq, yerna d imekdi, am unzarfu neɣ am umsellek. Ifaz deg-sen i sin. D win akken i yesbedd Yillu d amsellek, i yesbedd daɣen d anzarfu. Ǧǧet-iyi tura ad d-uɣaleɣ ɣer uḥric-nni n tira swayes i d-nebda. D aciri-nni i d-iqqaren belli Illu ad issenhez yal lḥaǧa i izemren ad tenhez. Leḥwayeǧ merra izemren ad nehzent, Illu ad tent-yessenhez akken ma llant. Kra n lweqt ɣer deffir, mačči aṭas ayagi, lameɛna Illu yemmeslay-d i nekkini akked Rut ɣef lḥisab-ines ara d-ilin di taggara n lweqt. Yenna-yaɣ-id nekkini akked Rut, yerna d ayagi i d-fehmeɣ deg wayen akken i ɣ-d-yenna, lḥisab-ines ad d-yas ɣef tlata n tikkal. Amenzu, alemmas, d uneggaru. Yerna ɛla ḥsab n wamek i fehmeɣ ayen akka i d-iḍerrun tura di ddunit, ttwaliɣ belli lḥisab-agi amenzu yebda yakan. Mazal ur d-newwiḍ ara ɣer lḥisab alemmas, mebla ccek daɣen ur d-nessaweḍ ara ɣer lḥisab aneggaru n Yillu. Ma d tura, yaw ad nesteqsit iman-nneɣ i kra n lweqt, ma yella twufqem-iyi, d acu-tent kra n leḥwayeǧ-agi ara inehzen? Axaṭer ma yella zemrent ad nehzent, ad tent-issenhez Yillu. Bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ ad nruḥ tura ɣer temɛayt-nni yettwassnen, ɣef sin-nni yexxamen yettwabnan, yiwen deg-sen ɣef ṛṛmel, ma d wayeḍ ɣef uẓru. Ad naf tamɛayt-agi di Linǧil n Luqa ixef 6, si tseddart 47 almi d 49. Win i d-iruḥen ɣur-i, d Yasuɛ i d-iheddren, win i d-iruḥen ɣur-i, yettḥessis i lehdur-iw, yerna yettarra-ten d lfeɛl, ad wen-d-mleɣ ɣer wacu i icuba. Icuba amdan yebnan axxam. Mbeɛd mi yeɣza mliḥ, yessers lsas ɣef uẓru. Ḥemlen-d waman, yenfel-d wasif ɣef uxxam-nni, lameɛna ur yessaweḍ ara ad t-issenquqel, axaṭer yebna akken ilaq. Win yettḥessisen meɛna ur yefɛel ara, yecba amdan yebnan axxam ɣef wakal mebla lsas. Yenfel-d fell-as wasif dɣa ihudd, ihudd deg yiwet n teswiɛt. Tawaɣit i d-iɣlin ɣef uxxam-nni meqqret. Ger tamawt belli ulac lxilaf gar ijerriben akked twaɣiyin ideg i d-ɛeddan sin yexxamen-agi. Yal yiwen deg-sen ḥemlen-d fell-as waman. Yerna ur ttxemmimet ara, ur ttxayalet ara belli axaṭer tumnem, d ayagi ara yesbeɛden fell-awen tiwaɣiyin. Ma yella kra d anemyal ad d-iḍrun. Ass-agi aṭas n yemdanen i d-ittqeddimen azgen kan n tidet. Qqaren ma yella tusiḍ-d ɣer Ssid ad tettwaselkeḍ, kullec ad iqeɛɛed, d ayen ur tseɛɛuḍ ara uguren ɣer taggara. Akken ma nella dagi, neẓra ɛla ḥsab n wayen i d-njerreb d Tira Iqedsen belli ayagi yeɣleḍ. Yiwet n tikkelt steqsan yiwen umeddakel-iw yellan d aqeddac d acu i d ttbut n weɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. Yenna-yasen d uguren. Yella yiwen n lxilaf kan, mačči deg wayen ideg i d-ɛeddan yexxamen-agi, lxilaf d akken yiwen yebna ɣef lsas yeṣḥan, ɣef uẓru, ma d wayeḍ xaṭi. Yerna Yasuɛ yenna-d lebni ɣef uẓru d ayen isehlen, d timesliwt i lehdur-is, sakin ad ten-nefɛel. Yerna ttwaliɣ belli d wagi kan i d lsas awḥid ara yeǧǧen lebni-nneɣ ur yettnehzay ara. Yal lḥaǧa ur nebni ara ɣef tmesliwt akked ufɛal n uselmed n Yasuɛ ad tettwahuzz mebla ccek.